Hlola phela, hlola la, hlola. Hayi mani makhehlane ngiyawahlola emasotsha uthi ngihlola emasotsha manje. Emasotsha, uhlala emasotsha ubuka eningizimu, ubuka enyakatho, phuma enhla. Maye mathe ngibuka lena ngawabona ngani emasotsha ayi. Nkosi yami, hayi nawe namfana Mani mani. makhehlane mani yini lento ngibambisene noma ngaqhamuka lamasotsha ngathi yini nje mina nyalo. Mfana mani nawubutana kakhulu mani Nkosi yami, yathi kube ngicelela omnyaka ngihlangabete. Ha manje mani makhehlane ungaphuma ngani ebhola uzotofohla la kufenisi. Yona phela iphumule inhlanyelo lena egedeni. Kanti yini lengibambelana ngazo ngibona? Ngoba ngitsina, yibona betangijikisa abantu. Yini lena kanti? Inhlanyelo yembila. Eish mani makhehlane mani yabona ngenayo lelo bengingayifuni yabo bengathi ngangeti na. Mani makhehlane mani ngangikhuluma wona eSwatini Environment Authority ukuthi asenime ukuthi nisukisa tinhlanyelo lengephandle le nitotiwelisa lana nitingenise eSwatini ningamtsheli. Uthi ufuna kusibhadalela Ufuna ukubhadalela ini ngoba phela le nto lena ibesiphazamisa tivuno talabanye balimi. Ngoba le nto lena nje wena musulanza le nhlanyelo lena niyasuka lani lwenza sengalane le nisuka lani lenza umbila le nisuka lani lwenza kodini le nayifika le nhlanyelo niyifake lana ningamtshela ngani nesikusebenta kanjani bese iphazamisa letinye tilimi. Hayi wena usho ukuthi makhelwane nangabe athelile lapha angakangitsheli mina nami ngonakalelwa. Uyohlola phela unganongalelwa wena nje manje makhelwane mana ngakutshela one thing. Ungajabula nje noma ngasuka sibeko la ahamba olanza inhlanyelo le ifike inhlanyelo ihlanyele ikhule kahle kwakhe ibhaceke le yakhe ingasabhaceki. Athi le tibo lama MJOs nenolanza lena abesaphazamisa letinye tinhlanyelo. Hayi na usho kanjalo ke mfana Hayi wami. man, manje mina manje noma silala sinawo radio lento nalo ukuthi ayisikahle. Sophinde uyahamba lapho uyofohla la. Ifile kancane but bengingacabangi ukuthi ke mina bekuyinkinga nangabe eh uphiwa ngilolo la. Uphiwa ngolomnye ini ngatsho naye uvela uba umpha ngoba iqhamuka le. Eswatini environment uthi inkinga nehle timbo tingene. Kodwa uthi Uhambe ngalomgomo nembanzela wakhe. Yebo, bakuchazele kahle ukuthi ufuna isebenze kanjani. Kodwa nje ungajabula kusuka lomunye afakele eceleni bese kuphazamiseka le yakho. Ungajabula. Hayi nombhilo wami bese bese usabhaceki nje ngeke sengikhone. Bese waniwa uloya ukuthi sowuhishe naloya. Manje wena ukwentelani ngalolu ngendlela owenta ngayo? Hayi hayi no mfana wami na usikhuluma kanjalo. Shiya lenhlanyelo. Hayi shiya khona lapha. Oh, shiya lenhlanyelo mina. Hayi sale siconza leka bethi uthi ngibana bethi Environment Authority eSwatini. Hayi babatshela mina sasengishiyile. Ngishiyile lapha sengisale ngothi ikhalela nje banginikeze imali yokugibela. Imali yokugibela kanti kodwa unyongibo nje. Yo, kodwa vele kufanele siyokhuluma lide kanti.